La peinture de Charles Perrault. Tout charme de l'esprit, aimable poésie, conduit la vive ardeur dont mon âme est saisie, et, mêlant dans mes vers la force et la douceur, viens louer avec moi la peinture, ta sœur, qui, par les doux attraits dont elle est animée, en séduisant mes yeux à mon âme charmée. Et toi, fameux Lebrun, ornement de nos jours, favori de la nymphe et ses tendres amours, qui seul a mérité par ta haute science d'avoir de ses secrets l'entière confidence. D'une oreille attentive écoute dans ses vers les dons et les beautés de celle que tu sers. De l'esprit éternel la sagesse infinie, à peine eut du chaos la discorde bannie, et le vaste pourpris de l'empire des cieux à peine était encore peuplé de tous ces dieux. Qu'ensemble on vit sortir du sein de la nature l'aimable poésie et l'aimable peinture. Deux sœurs, dont les appas égaux mais différents, furent le doux plaisir de l'esprit et des sens. L'aînée eut, en naissant, la parole en partage, la plus jeune jamais n'en eut le moindre usage, mais ses traits en son teint ravirent tous les dieux. Sa sœur charma l'oreille, elle charma les yeux, elle apprit avec l'âge et les soins de l'école à si bien réparer son défaut de parole, que du geste aisément elle sut s'exprimer, et non moins que sa sœur discourir et charmer. Si juste elle savait, d'une tendresse incroyable, donner à chaque objet sa couleur véritable, que l'œil, en le voyant de la sorte imité, demandait à la main si c'était vérité. Sitôt qu'elle parut sur la voûte éternelle, tous les dieux étonnés eurent les yeux sur elle. Et pour apprendre un art si charmant et si beau, chacun d'eux, à l'envie, prit en main le pinceau. Le maître souverain du ciel et de la terre, d'un rouge étincelant colora son tonnerre, et marqua d'un trait vif dans le vague désert l'éclat éblouissant de ses brillants éclairs. Dès la pointe du jour la diligente aurore, depuis l'Inde fameux jusqu'au rivage mort, couvrit tout l'horizon d'un or luisant et pur, pour y répandre ensuite et le pourpre et l'azur. Celui qui, dès 16 ans, fournit l'ample carrière, fit toutes les couleurs de sa seule lumière, et ses rayons dorés sur la terre et les eaux furent dès ce moment comme autant de pinceaux, qui, touchant les objets d'une légère atteinte, leur donnèrent à tout leur véritable teinte. D'un trait ingénieux l'inimitable iris traça sur le fond bleu du céleste lambris un grand arc triomphal dans les couleurs brillantes s'unissant l'une à l'autre et pourtant différentes. De leurs douces nuances enchantèrent les yeux et furent l'ornement de la voûte des cieux. La céleste Junon sur le front des nuages peignit d'or et d'azur cent diverses images, et la mer si belle, en mille autres façons, colora ses guérets, ses prés et ses moissons. Mais le plaisir fut grand de voir Flore et Pomone sur les riches présents que la terre leur donne, à l'envie s'exercer en couchant leurs couleurs, à qui l'emporterait ou des fruits ou des fleurs. Les nymphes toutefois des tranquilles fontaines et des mornes étangs qui dorment dans les plaines ravirent plus que tous les yeux et les esprits, et sur les autres dieux remportèrent le prix. Ce fut peu d'employer les couleurs les plus vives à peindre en cent façons le penchant de leurs rives. D'une adresse incroyable, on les vit imiter
tout ce qu'à leurs regards ont voulu présenter. Des plaines d'alentour et des prochains bocages, sur l'heure elles formaient cent divers paysages. Et le plus vite oiseau, sitôt qu'il paraissait, était peint sur leur onde au moment qu'il passait. Au pied de l'hélicon, d'un art inimitable, la nymphe avait construit sa demeure agréable. Là, souvent Apollon, qui, plus voisin des cieux, habite de semant les sommets glorieux, venait avec plaisir voir les nobles pensées qu'avait sa docte main sur la toile tracée, et lui communiquait ses savantes clartés sur les dessins divers qu'elle avait médités. Un jour qu'il vint trouver cette nymphe charmante dans son riche palais, où d'une main savante, sur les larges parois et dans les hauts lambris, elle-même avait peint 1000 tableaux de prix. Il la vit au milieu d'une superbe salle, où le jour éclairait d'une lumière égale, qui, par les traits hardis de ses doctes pinceaux, d'un soin laborieux retouchait les tableaux. De nos jeunes beautés qui, toutes singulières, sous ses ordres suivaient 9 diverses manières, et qui, s'étant formées de différents objets, avaient représenté 9 sortes de sujets. Celle qui s'occupait au tableau de l'histoire, sur sa toile avait peint l'immortelle victoire, que sur les fiers titans remportèrent les dieux, lorsqu'un injuste orgueil leur disputa les cieux. Sur l'Olympe, éclatant d'une vive lumière, paraissait des vainqueurs la troupe auguste et fière, et dans l'ombre gisaient les titans dispersés, fumant du foudre encore qui les a renversés. Une autre, moins sévère et plus capricieuse, avait des mêmes dieux peints la fuite honteuse. Quand sur les bords du Nil, vivement alarmés, on les voyait encore à demi transformés. D'un bélier bondissant la toison longue et belle cachait le souverain de la troupe immortelle. La timide Vénus, plus froide qu'un glaçon, femme à moitié du corps, finissait en poisson. Et Bacchus, dont la peur rendait les regards mornes, avait déjà d'un bouc et la barbe et les cornes. Apollon, qui se vit des ailes de corbeau, se détourna de honte et quitta le tableau. Il se plut dans un autre à voir le vieux Silène qui hâte sa monture et s'y tenant à peine mène un folâtre tressain de faunes insolents et de dieux chèvre-pieds ivres et chancelants. Ensuite il contempla l'image de son père, plus connaissable encore par ce saint caractère, qui le fait adorer des dieux et des humains, qui, par le foudre ardent qu'il porte dans ses mains. Sur la toile suivante, il vit les beaux rivages, du Cinieux peiné et ses gras pâturages, où, libre de tout soin à l'ombre des ormeaux, Pan faisait résonner ses frêles chalumeaux. Dans un autre tableau, riche d'architecture, il voit de son palais la superbe structure, où brillent à l'envi l'or, l'argent, le cristal, l'opale et le rubis du bord oriental. Dans le tableau suivant, ils sont trompés sa vue par le fuyant lointain d'une longue avenue, de cèdres pâlissants et de verts orangés, d'un pommon enrichi ses fertiles vergers. Ensuite il voit le Nil qui sur ses blancs rivages abreuve de ses eaux 1000 animaux sauvages. Puis les lys, les œillets, les roses, les jasmins, qui de la jeune flore émaillent les jardins. De ces tableaux divers, le beau fils de Latone contemple avec plaisir le travail qu'il étonne,
admirent leurs couleurs, leurs ombres et leurs jours, puis regardant la nymphe et lui tint ce discours. Beauté de l'univers, honneur de la nature, charme innocent des cieux, trop aimable peinture, rien ne peut égaler l'excellence des traits dont brillent à l'envi ces chefs-d'œuvre parfaits. Mais puisque l'avenir en ses replis plus sombres n'a rien dans mes regards ne pénètre les ombres, je veux vous révéler les succès éclatants qu'aura votre bel art dans la suite des temps. Quant au simple mortel l'amour, par sa puissance, on aura découvert la première science. La Grèce ingénieuse à qui les dieux amis de l'âme et de l'esprit tous les dons ont promis, entre les régions doit être la première sur qui, de tous les arts, sait pondre la lumière. Chez elle, les mortels savants et curieux marqueront les premiers les mouvements des cieux. Les premiers verront clair dans cette nuit obscure, dont se cache au mortel la secrète nature. Le méandre, étonné sur ses tortueux bords, de la première lyre entendra les accords. Votre art, en même temps, pour comble de sa gloire, fera 1000 tableaux d'éternelle mémoire. Avec un soin inégal, les fruits représentés par les oiseaux déçus se verront becquetés. Et là, d'un voile peint avec un art extrême, l'image trompera les yeux du trompeur même. D'un maître renommé le chef-d'œuvre charmant, de sa ville éteindra l'affreux embrasement. D'un autre plus fameux, la main prompte et fidèle peindra la Cythérée et la peindra si belle que jamais nul pinceau n'osera retoucher les beaux traits que le sien n'aura fait qu'ébaucher. Par 1000 autres travaux d'une grâce infinie, la Grèce fera voir sa force et son génie. Mais comme le destin veut que toute part habite tour à tour la science et les arts, que de ces grands desseins la sagesse profonde, on veut, avec le temps, honorer tout le monde, et dans tous les climats des hommes habités, répandre de leur feu les fécondes clartés. Les jours arriveront où l'aimable Italie des arts et des vertus doit se voir embellie. Le chantre de Mantoue égalera les sons dont l'aveugle divin animait ses chansons, et du conseil romain les paroles hautaines feront autant de bruit que les foudres d'Athènes. Alors éclatera l'adresse du pinceau et l'ouvrage immortel du pénible ciseau. Là, de 1000 tableaux les murailles parées, des maîtres de votre art se verront admirés. Et les marbres vivants épars dans les vergers charmeront à jamais les yeux des étrangers. Mais à quelque degré que cette gloire monte, rien ne peut empêcher que Rome n'ait la honte, malgré tout son orgueil de voir avec douleur passer chez ses voisins ce haut comble d'honneur. Lorsque par les beaux-arts, non moins que par la guerre, la France deviendra l'ornement de la terre, elle aura quelque temps ce précieux trésor qu'elle ne croira pas le posséder encore. Mais quand, pour élever un palais qui réponde à l'auguste grandeur du plus grand roi du monde, l'homme en qui tous les arts sembleront ramassés, du Tibre glorieux les bords aura laissés. Elle verra qu'en vain de ces lieux elle appelle la science et les arts qui sont déjà chez elle. Sagement, toutefois, d'un désir curieux, les élèves iront enlever de ces lieux, sous de vieilles couleurs la science cachée,
que vainement ailleurs leurs mains n'auraient cherché, et mesurant des yeux ces marbres renommés, ont dérobé l'esprit dont ils sont animés. Les arts arriveront à leur degré suprême, conduits par le génie et la sagesse extrême, de celui dont alors le plus puissant des rois, pour les faire fleurir, aura su faire choix, d'un sens qui n'erre point sa belle âme guidée, et possédant du beau l'invariable idée, élèvera si haut l'esprit des artisans, en leur donnant à tous ses ordres instruisants, et leur fera tirer par sa vive lumière tant d'exquise beauté du sein de la matière, qu'eux-mêmes regardant leurs travaux plus qu'humains, à peine croiront voir l'ouvrage de leurs mains. Nymphe, c'est en ce temps que le bel art de peindre doit monter aussi haut que l'homme peut atteindre, et qu'au dernier degré les pinceaux arrivés produiront à l'envi des tableaux achevés, tableaux dont toutefois l'ample et noble matière que le prince lui seul fournira tout entière, encore plus que l'art même aura de l'agrément, et remplira les yeux de plus d'étonnement. Mille exploits inouïs d'éternelle mémoire se verront dans le cours de sa brillante histoire, où tout ce que la fable a jamais inventé aura moins d'agrément, de force et de beauté. Rien ne peut égaler la science infinie des maîtres qui peindront au gré de leur génie ces galants carrousels, ces spectacles charmants, ces ballets, ces festins, ces divertissements. Combien sera la main noble, savante et juste, qui donnera la vie à ce visage auguste? Où seront tous les traits par qui les souverains charment et font trembler le reste des humains? Que ceux dont le bon goût donné par la nature aime, admire et connaît la belle architecture, auront l'esprit content et les yeux satisfaits de voir les grands dessins de ces riches palais, qui, pour leur noble audace et leur grâce immortelle, des pompeux bâtiments deviendront le modèle. Qu'il sera doux de voir peint d'un soin curieux de tous les beaux vergers le plus délicieux, soit par l'aspect fouillant de longues avenues, soit pour l'aimable objet de différentes vues, soit pour le riche émail et les vives couleurs des parterres semés des plus riantes fleurs, soit pour ces grands étangs et ces claires fontaines qui de leurs vases d'or superbes et hautaines, et malgré la nature, hôtesse de ces lieux, par le secours de l'art montreront jusqu'aux cieux. Soit enfin pour y voir mille troupes errantes de tous les animaux d'espèces différentes, qui, parmi l'univers jusqu'alors dispersé, dans ce charmant réduit se verront ramassés. C'est là que le héros lasse du travail immense qu'exige des grands rois l'emploi de leur puissance, ayant porté ses soins sur la terre et les flots, ira goûter en paix les charmes du repos, afin qu'y reprenant une vigueur nouvelle, il retourne aussitôt tout son peuple l'appelle. Ainsi, lorsque mon char, de la mer s'approchant, roule d'un pas plus vite aux portes du couchant, après que j'ai versé dans tous les coins du monde les rayons bienfaisants de ma clarté féconde, j'entre pour ranimer mes feux presque amortis dans l'humide séjour des grottes de Thétis, d'où, sortant au matin couronné de lumière, je reprends dans les cieux ma course coutumière. Dans ces temps bienheureux de gloire et de grandeur,
tel doit de votre art éclater la splendeur. Là se tut Apollon, et la nymphe ravie de voir de tant d'honneur sa science suivie, se plaignit en son cœur des destins envieux que remettait si loin ce siècle glorieux. Le brin, c'est en nos jours que l'on voit éclaircies du fidèle Apollon les grandes prophéties, puisqu'enfin dans la France on voit de toutes parts fleurir le règne heureux des vertus et des arts. Tu sais ce qu'on attend de ces rares génies, qui, pour connaître tout, ont leurs clartés unies, et pourquoi désormais la nature et les cieux n'ont rien d'impénétrable à leur œil curieux. De combien d'enfiant les savantes merveilles, de combien d'Arion les chansons non pareilles, nous ravissent l'esprit par leurs aimables vers, et nous charment l'oreille aux doux sons de leurs airs. Mais il suffit de voir ce que ta main nous donne, ces chefs-d'œuvre de l'art dont l'art même s'étonne. Est-ce qu'en mille endroits dans leurs grands ateliers travaille sous tes yeux la main des ouvriers? C'est là que la peinture, avec l'or et la soie, des grands événements tous les charmes déploie, et que la docte aiguille, avec tant d'agrément, trace l'heureux succès de chaque événement. Là, d'un art sans égal se remarque dépeinte du monarque délice la ferveur humble et sainte, lorsqu'il reçoit les dons du baume précieux qu'autrefois à la France envoyèrent les cieux. Là, les yeux sont charmés de l'auguste présence de deux princes rivaux qui jurent alliance, et devenus amis mettent fin au combat qui depuis 30 étés désolait leurs états. Louis, le cœur touché d'une solide gloire, et vainqueur des appâts qu'étalait la victoire, préfère, sans regret, le repos des sujets au bonheur assuré de ses vaillants projets. Ici brille l'éclat de l'heureuse journée où le sacré lien d'un illustre hyménée, parmi les vœux ardents des peuples réjouis, joint le cœur de Thérèse à celui de Louis. Là se voit l'heureux jour favorable à la France, qui donne tous les biens qu'enferme l'espérance, faisant naître un dauphin en qui le ciel a mis de quoi remplir le sort à la France promis. Sur un autre tableau s'aperçoit figuré Dunkerque qui, des mains de l'Anglais retiré, ouvre ses larges murs et le fond de son cœur à Louis, son monarque et son libérateur. Ensuite on aperçoit la nation fidèle qui, pleine de respect, de chaleur et de zèle, vient à ce grand héros d'elle-même s'offrir, et sous ses étendards veut tout vaincre ou mourir. Ici, le fier Marsal, au seul éclair du foudre, se rend avant le coup qui l'eût réduit en poudre, et du courroux du prince évitant le malheur, éprouve sa clémence au lieu de sa valeur. Ici, devant les yeux de l'Europe assemblée, l'Espagne reconnaît que, de fureur troublée, elle a, près la Tamise, épanché notre sang, et nous cède à jamais l'honneur du premier rang. Au front de son ministre, on voit la honte empreinte, sur ceux des étrangers la surprise et la crainte. Dans les yeux des Français brille l'aise du cœur, et dans ceux de Louis l'héroïque grandeur. Ici, pour expirer une pareille offense, Rome vient de Louis implorer la clémence, promet d'en élever d'éternels monuments, et le désarme ainsi de ses ressentiments. Là, le rabe étonné voit son onde rougie
de l'infidèle sang des peuples de Phrygie, que le bras des Français par 100 vaillants efforts au salut de l'Empire a versé sur ses bords. Mais, le brun, désormais il faut que tu t'apprêtes à donner à nos cieux ces fameuses conquêtes, où le prince lui-même, au milieu des combats, de son illustre exemple animait les soldats, où, pareil aux torrents qui, tombant des montagnes, entraînent avec eux les moissons des campagnes, il a d'un prompt effort fièrement renversé tous les murs ennemis où son cours a passé. De tant de grands sujets un amas se présente, capable d'épuiser la main la plus savante, que sans doute étonné de ce nombre d'exploits, ta peine la plus grande est en faire le choix. Mais garde d'oublier quand, d'un pas intrépide, on le vit affronter la tranchée homicide, qui, surprise, trembla d'un si hardi dessein au moment périlleux qu'il entra dans son sein. C'est là qu'avec grand soin il faut qu'en son visage tu traces vivement l'ardeur de son courage, qui, dans l'âpre danger, ayant porté ses pas, le fasse reconnaître au milieu des soldats. Fais-nous voir quand, Douai succombant sous ses armes, Thérèse y répandit la douceur de ses charmes, et de ses seuls regards fit naître 1000 fleurs, où naguère coulaient le sang et les pleurs. Quand l'île, se voyant presque réduite en cendres par le feu des assauts qui la forcent à se rendre, elle ouvre à son vainqueur ses murs et ses remparts, où gronde et fume encore le fier courroux de Mars. En ce prince elle voit tant de vertus paraître, qu'elle bénit le ciel de lui donner un maître, qu'au prix de plus de sang elle aurait dû vouloir, qu'elle n'en a versé pour ne le pas avoir. Surtout que ta main prenne un pinceau de lumière pour tracer dignement sa victoire dernière, où le cœur averti par la secrète voix de cet ange qui veille au bonheur des Français. Il quitta tout à coup sa conquête nouvelle et, courant sans relâche où la gloire l'appelle, il suit les ennemis qui chargeaient nos soldats, lassés et dépourvus du secours de son bras. La terreur de son nom qui devance ses armes épandit dans les rangs de si vives alarmes, qu'arrivant sur les lieux il trouva nos guerriers qui tous à pleine main moissonnaient des lauriers. Ces lions, à sa vue, animant leur courage, firent des ennemis un si cruel carnage, qu'il connut que son nom, prévenant son grand cœur, dérobait à son bras le titre de vainqueur, et qu'enfin la victoire attendait toute prête, qu'il parut à ses yeux pour couronner sa tête. Ainsi, quand, au matin, les ombres de la nuit combattent les rayons du premier jour qui luit, à peine, en arrivant, la belle avant-courrière annonce le retour du Dieu de la lumière, qu'on voit de toutes parts les ombres trébucher, où derrière les monts s'enfuir et se cacher. Cependant, cher Lebrun, sais-tu que cette gloire, dont tu le vois paré des mains de la victoire, qui ternit la splendeur des autres demi-dieux, qui de son vif éclat éblouit tous les yeux, et fait qu'en le voyant l'âme presque l'adore, sais-tu que cet éclat n'est encore que l'aurore, et le rayon naissant des beaux et des grands jours qu'il fera sur la terre au plus haut de son cours? Oui, du Dieu que je sers les plus sacrés augures, par qui l'âme entrevoit dans les choses futures et les divins accords de nos saintes chansons
ne sont qu'un vain mensonge et d'inutiles sons. Oui, nous allons entrer dans un siècle de gloire, qui couvrira de honte et la fable et l'histoire, qui, fameuse et fertile en mille exploits divers, portera sa lumière au bout de l'univers. Que je vois de combats et de grandes journées, de remparts abattus, de batailles gagnées, de triomphes fameux et de faits tout nouveaux, qui doivent exercer tes glorieux pinceaux. Alors, sans remonter au siècle d'Alexandre, pour donner à ta main l'essor qu'elle aime apprendre, dans le noble appareil des grands événements, dans la diversité d'armes, de vêtements, de pays, d'animaux et de peuples étranges, les exploits de Louis, sans qu'en rien tu les changes. Et tels que je les vois par le sort arrêtés, fourniront plus encore d'étonnantes beautés. Soit qu'il faille étaler sa guerrière puissance près des murs de Memphis, de Suse et de Byzance, soit qu'il faille tracer ses triomphes pompeux où suivent enchaînés des tyrans orgueilleux, qui sur leur triste front auront l'image empreinte d'une sombre fierté qui fléchit sous la crainte, et dont l'affreux regard de douleur abattue du glorieux vainqueur publiera la vertu. Où les ours, les lions, les tigres, les panthères, redoutables ornements des terres étrangères, les riches vases d'or et les meubles exquis marqueront les climats des royaumes conquis. Voilà les grands travaux que le ciel te prépare, qui seront de nos jours l'ornement le plus rare, et des siècles futurs le trésor précieux, puisqu'on sait que le temps, peintre judicieux, qui des maîtres communs les tableaux décolore, rendra les tiens plus beaux et plus charmants encore. Lorsque de son pinceau secondant ton dessin, il aura sur leurs traits mis la dernière main. Ce fût-ce qu'autrefois un sage et savant maître au peintre de son temps sut bien faire connaître. Il sut, par son adresse, en convaincre leurs yeux, et leur en fit ainsi l'emblème ingénieux. Il peignit un vieillard dont la barbe chenue tombait à flots épais sur sa poitrine nue. D'un sable diligent son front était chargé, et d'ailes de vautour tout son dos ombragé. Près de lui se voyait une faux argentée, qui faisait peur à voir, mais qu'il avait quittée, pour prendre, ainsi qu'un maître ébauchant un tableau, d'une main une éponge et de l'autre un pinceau. Les chefs-d'œuvre fameux dont la Grèce se vante, les tableaux de Seuxis, d'Apelle et de Timante, d'autres maîtres encore des siècles plus âgés, étaient avec honneur à sa droite rangés. À sa gauche gisaient, honteux et méprisables, des peintres ignorant les tableaux innombrables. Ouvrages sans esprit, sans vie et sans appât, et qui blessaient la vue ou ne la touchaient pas. Sur les uns, le vieillard à qui tout est possible passait de son pinceau la trace imperceptible. D'une couche légère allait les brunissant, y marquait des beautés même en les effaçant. Et d'un noir sans égal fortifiant les ombres, les rendait plus charmants en les rendant plus sombres. Leur donnait ce teint brun qui les fait respecter et qu'un pinceau mortel ne saurait imiter. Sur les autres tableaux d'un mépris incroyable, il passait sans les voir l'éponge impitoyable. Et loin de les garder aux siècles à venir, il en effaçait tout jusqu'au souvenir. Mais le brin, si le temps
dans la suite des âges, loin de les effacer, embellis tes ouvrages, et si ton art t'élève au comble de l'honneur, sache que de Louis t'est venu ce bonheur. Quand le ciel veut donner un héros à la terre, aimable dans la paix, terrible dans la guerre, dont le nom soit fameux dans la suite des ans, il fait naître avec lui des hommes excellents, qui sont, par leur vertu, leur courage et leur zèle, les dignes instruments de sa gloire immortelle, et qui, pour son amour, l'un de l'autre rivaux, se suivent à l'envi dans ces rudes travaux. De là nous sont donnés ces vaillants capitaines, qui, semant la terreur dans les Belgiques pleines, et courant au danger sur les pas de Louis, secondent de leurs bras ces exploits inouïs. De là viennent encore et prennent leur naissance ces Nestors de nos jours, dont la rare prudence, travaillant sous le prince au bien de ses sujets, exécute avec soin ses glorieux projets. De là nous est donné cet homme infatigable, cet homme d'un labeur à jamais incroyable, qui sans peine remplit les emplois les plus hauts, qui sans peine descend jusqu'aux moindres travaux, qui, l'esprit éclairé d'une lumière pure, voit tout, agit partout, semblable à la nature. Dont l'âme, répandue en ce vaste univers, opère dans les cieux, sur la terre et les mers, où paraît sa sagesse en merveilles fertiles, et dans le même temps sur le moindre reptile, fait voir tant de travail que nos regards surpris ne peuvent concevoir les soins qu'elle en a pris. Mais le ciel, non content que du héros qu'il donne, par 1000 grands exploits la vertu se couronne, produit en même temps par ses féconds regards des hommes merveilleux dans tous les plus beaux arts, afin qu'en son façon il célèbre sa gloire et que de ses hauts faits conservant la mémoire. Des vertus du héros la brillante clarté serve encore de lumière à la postérité. De là nous sont venus tant de doctes Orphées, qui chantent de Louis les glorieux trophées. Apollon de ses feux anime leurs efforts et leur inspire à tous ces merveilleux accords. De là vient que le ciel, au gré de la nature, a voulu qu'en nos jours sa charmante peinture t'ait mise au premier rang de tous les favoris, que dans le cours des ans elle a le plus chéri, t'ait donné de son art la science profonde, et caché dans ton sein cette source féconde, de traits ingénieux, de nobles fictions, et le fond infini de ses inventions. Ainsi donc, qu'à jamais ta main laborieuse poursuive de Louis l'histoire glorieuse, sans qu'un autre labeur ni de moindre tableau profane désormais tes illustres pinceaux. Songe que tu lui dois tes traits inimitables, qu'il y va de sa gloire et qu'enfin tes semblables appartiennent au prince et lui sont réservés, ainsi que les trésors sur ces terres trouvés. Et vous, peintres savants, heureux dépositaires des secrets de la nymphe et des saints mystères, dont par votre discours et les traits de vos mains se répand la lumière au reste des humains, d'hommes tous excellents, sages et doctes assemblés, que les bontés du prince ont de grâce comblé. De ce roi sans égal vous savez les hauts faits. Vous voyez devant vous ces superbes palais. Allez, et que partout vos pinceaux se répandent pour donner à ces lieux les beautés qu'ils demandent. Que là, votre savoir, par 1000 inventions, parle de ses vertus et de ses actions. Montrez que de votre art, la science est divine,
et qu'il tire des cieux sa première origine. Quelques profanes voix ont dit que le hasard au premier des mortels enseigna ce bel art, et que quelques couleurs bizarrement placées leur ont inspiré les premières pensées. Mais qu'ils sachent qu'amour, le plus puissant des dieux, le premier aux humains fit ce don précieux, qu'à sa main libérale en appartient la gloire, et pour n'en plus douter qu'ils en sachent l'histoire. Dans l'île de Paphos fut un jeune étranger qui vivait inconnu sous l'habit d'un berger. La nature, avec joie et d'un soin favorable, amassant en lui seul tout ce qui lui rend aimable. Avec tant d'agréments avait su le former, que ce fut même chose et le voir et l'aimer. Des eaux et des forêts les nymphes les plus fières, sans attendre ses vœux parlèrent les premières. Mais son cœur, insensible à leur tendre désir, loin de les écouter, méprisa leurs soupirs. Entre mille beautés qui rendirent les armes, une jeune bergère eut pour lui 1000 charmes, et de ses doux appas lui captivant le cœur, eut l'extrême plaisir de plaire à son vainqueur. L'aise qu'elle sentit d'aimer et d'être aimée accrut encore l'ardeur de son âme enflammée. Soit que l'astre des cieux vienne allumer le jour, soit que dans l'océan il finisse son tour, il la voit de l'esprit et des yeux attachés sur le charmant objet dont son âme est touchée. Et la nuit, quand des cieux elle vient s'emparer, sans un mortel effort ne l'on peut séparer. Pour la seconde fois la frileuse hirondelle annonçait le retour de la saison nouvelle, lorsque de son bonheur le destin vieux voulut que son berger s'éloignât de ces lieux. La nuit qui précéda cette absence cruelle, il veut voir sa bergère et prendre congé d'elle, se plaindre des rigueurs de son malheureux sort et de ce dur départ plus cruel que la mort. Elle, pâle, abattue et de larmes baignée, déplore en soupirant sa triste destinée, et songeant au plaisir qu'elle goûte à le voir, ne voit dans l'avenir qu'horreur et désespoir. Amour, qui sait ma flamme et les maux que j'endure, n'auras-tu point pitié de ma triste aventure? Je ne demande pas la fin de mon tourment, mais, hélas, donne-moi quelque soulagement. Sur l'aile des soupirs sa prière portée, du tout-puissant amour ne fut point rejetée. Sur le mur opposé la lampe, en ce moment, marquait du beau garçon le visage charmant. L'éblouissant rayon de sa vive lumière serrant de toutes parts l'ombre épaisse et grossière, dont le juste contour d'un trait clair et subtil en avait nettement dessiné le profil. Surprise, elle aperçoit l'image figurée et, sentant alors par l'amour inspiré d'un pinceau, par hasard sous ses doigts rencontrés, sa main, qui suit le trait par la lampe montrée, arrête sur le mur promptement et sans peine du visage chéri la figure incertaine. L'amour ingénieux qui forma ce dessin fut vu dans ce moment lui conduisant la main. Sur la face du mur, marquée de cette trace, chacun du beau berger connut l'air et la grâce. Et l'effet merveilleux de cet événement fut d'un art si divin l'heureux commencement. Par la nymphe où s'envoie la charmante peinture, instruite du succès d'une telle aventure,
vint apprendre aux mortels 1000 secrets nouveaux, et leur montra si bien comment, dans les tableaux, les diverses couleurs doivent être arrangées, ensuite, au gré du jour plus ou moins ombragé, comment il faut toucher les contours et le trait, et tout ce qui peut rendre un ouvrage parfait. Qu'enfin l'art est monté par l'étude et l'exemple à ce degré suprême où notre œil le contemple, digne de la grandeur du roi que nous servons, digne de la splendeur du siècle où nous vivons.